Bonzour tou lemonn. Bonzour tou bann dimoun ki prezan, ami de lapres, tou sa, e bann internot ki pe swiv nou, bann Morisienn, Morisien, Rodrigez, Rodrige, Agaleenn, Agaleen, e le manm de la diaspora Moris. Azordi, nou fer exakteman enn an ki le gouvernman Alliance du Changement inn pran gouvernman, inn form gouvernman, inn form so bann minister. Antretan, pandan enn an, Moris, Linion Moris, nou, nou prefer atann, get enn kou, parski enn gouvernman ki gagn 60-0, li bizin ena so manda, li bizin ena tou laposibilite pou ki li kapav gouvern enn pei. Me selman zordi, nou bizin fer tre atansion ek nou pa bizin bliye seki ti arive an 2024. An 2024, Morisien inn al vote, inn al vot enn gouvernman diktater, mafia ek voler. Inn pran li, inn met li deor, deor dan lotel di gouvernman. E sa, se li'nn profit a le gouvernman aktiel, Lalians di Sanzman. Boukou zafer inn promet, boukou zafer inn fer osi, e boukou zafer pa'nn fer. Seki ti dir pa'nn fer, seki pa'nn dir inn fini fer. Lopozision ki nou ena dan parlman azordi, se enn lopozision ki pa pou poz bann kestion ki bizin poze. Par exanp, nou ena traktopel, nou ena lafer Kistnen, Mouniarak, lafer BAI, Betamax, kisannla inn fote? Ansien gouvernman ti dir, kot mo'nn fote? Zordi, lapopilasion pe anvi kone kisannla inn fote e kot inn fote. Me pandan enn an, pandan enn an, nou pa'nn tann nanye. E lapopilasion bizin rapel, se pa par adezion, me se par obligasion ki ti bizin met le gouvernman MSM deor. E zot inn fer li, e sa, lapopilasion merit enn gran respe, parski nou demokrasi ankor pe fonksione. Azordi, nou ena lekip Linion Moris ki vinn de lavan, e nou, nou pe vini pou enn kont-pouvwar, parski bann kestion ki bizin poze pa pou poze, ek nou, nou la, kouma toultan, nou pou poz tou kestion ki bizin, ek le gouvernman aktiel bizin rann kont tou seki inn arive oparavan. Parski se sa rezon ki fer lapopilasion inn vote an 2024, se sa larezon ki fer zordi zot pe asize avek 60-0 dan gouvernman, e se sa larezon ki fer zot inn gagn enn manda anver lapopilasion. Pou koz tou sa, azordi, nou ena lekip Linion Moris avek nou bann kamarad isi. Mo pou prezant sakenn. Me ena bann pwin ki tous sak dimoun dan Moris azordi. E sa bann pwin la, nou pou debat li avek tou lekip ki isi. San pli tarde, mo pou apel enn kamarad ki'nn fer bann marsan ladrog tranble lor terin, enn aktivis ki pa'nn ezite pou lev so lavwa kont inzistis, e nou ena nou kamarad Raouf Khodabaccus ki pou adres zot lor zafer ladrog. Chers amis, bonjour. Mauriciens, Mauriciennes, Linion Moris, nou pe redesann lor terin apre enn an ki Lalians di Sanzman o pouvwar. Linion Moris pou lor terin kouma enn parti, kouma enn mouvman extra-parlmanter. Lapopilasion konn nou fors de frap e nou pou lor terin pou nou montre lapopilasion ki sa gouvernman ki nou ena anplas la, li pa pe kapav asir lasekirite de sak Morisien. Aktielman, linsekirite pe prevalwar dan lepei. Li napa posib. Morisien finn viv dan langwas, dan lafreyer, lafreyer, laper ti instale pandan 5, 6 an avek lansien gouvernman. Avek enn rezilta de 60-0, Lalians di Sanzman alatet, nou ena Premie Minis Navin Ramgoolam e Paul Bérenger, zordi sa pei la, dimoun pe gagn per. Seki zot ti dir dan zot kanpagn elektoral, zot pa pe fer. Mo gagn linpresion nou pe gagn zafer avek bann dimoun ki napa kone kouma pou diriz enn gouvernman. Mo gagn linpresion, e lapopilasion gagn sa linpresion la, ki nou ena bann inkonpetan alatet sa pei la. E azordi lapopilasion ki ti vot zot avek koler, pou mo pa dir avek laraz, pou tir gouvernman ki ti la o pouvwar, zordi lapopilasion li regrete. Kifer lapopilasion pe regrete zordi? Nou ena enn gouvernman ki pa pe kapav lager kont ladrog. Ladrog zordi inn vinn enn premie fleo ki pe ronz sak fami dan sa pei la. Ladrog pe tous ziska zanfan lekol. Inn gagn enn an, zot ti met avek enn lantouzias extraordiner, e lepep ti krwar ki pe met enn institision ki pou al lager kont ladrog dibout e pou resi amenn enn konba. Donk zot perdi enn an. Premie Minis mem pa dakor, pa satisfe avek lafason ki sa institision la pe travay. Azordi, sak 15, 20 minit dan sa pei la, enn dimoun pe mor. Swa aksidan avek bann sofer ki pe bwar sou, pe touy dimoun lor lari, swa bann ki pe konsom ladrog, pe touy dimoun lor lari. Sak 10, 15 minit, nou aprann zordi enn swisid. Sak 10, 15 minit, nou tann dir pe pran marto, pe rant dan lakaz dimoun. Ankagoule, nou tann pe pran lans bardo, pe rant dan lakaz dimoun. Lor lari, dimoun pe atak dimoun. Voler pe atak nou bann touris. Dan sa dernie de mwa la, finn ena enn vintenn latak kont nou bann touris. Finn ena bann arestasion, bann voler an seri. Ou rann ou kont, lapolis aret enn voler, li enn konsomater ladrog, inn aret li pou enn 40 ka de vol, enn sel dimoun. Alor, linsekirite pe prevalwar aktielman dan lepei, se sa ki grav. Kan nou ena enn gouvernman ki pe lager ant zot. Koumadir nou rant dan linstabilite politik. E kan nou rant dan linstabilite politik, se marsan ladrog, se voler ki pou sonn petar lor lari. Enn gouvernman ki pe lager ant zot, enn parmi zot bann partner pe dir, nou pa zwenn pou nou kapav koz bann problem di pei. E li'nn dir, demann pou zwenn so bann kamarad di Lalians pou kapav koz bann problem di pei. Me ar ki gouvernman lapopilasion pe gagn zafer? Donk, Linion Moris, li existe kouma enn kont-pouvwar. E nou fors de frap, zot konn bien, se nou, Linion Moris, mwa avek mo bann kamarad, e nou ena nou kamarad Rama Valayden ki aktielman li soufran, se nou ki'nn tir lansien gouvernman. E Lalians di Sanzman inn vinn dormi lor sa lili ki nou'nn prepare la. Lapopilasion inn fer sa swa la. Mintnan, mo al dan sak lakaz, mo interpele antie Lil Moris an se ki konsern ladrog. Mo get lasoufrans, me dimoun dir mwa, gouvernman la ki pe fer pou ladrog? Ou tann sa bann minis la koze. Zis koze, nou konpran ki nou ena enn gouvernman zis koze. Paul Bérenger pe koze, li'nn fer set, sink, sis konferans de pres, e ou ena so premie minis ki pa koz ditou. E ou ena enn komiser de polis ki dimoun pa konn li. Dimoun zame inn trouv li dan enn konferans de pres. Zame nou'nn trouv enn komiser de polis vinn dan enn konferans de pres avek so bann soubordone, avek so bann nimero 2, nimero 3, pou dir ala nou ena enn roadmap, ala ki fason nou pou asir lasekirite de sak sitwayin, sak zenn, sak etidian dan sa pei la. Nou pa'nn trouv sa komiser de polis la. E ou rann ou kont demin, swit a enn aksidan ki'nn arive a Camp Levier, kont enn sofer zenn, pena lisans, e sou lefe ladrog, inn touy enn zenn de 30 an. Enn misie ki marye, ki fek marye. Inn touy li. Lapopilasion pe bizin revolte divan stasion de polis. Me ki gouvernman 60-0 pe asire? Lapopilasion al kot stasion pe kriye, pe dir lapolis pa pe kapav fer so travay kouma bizin. E demin lapopilasion pe desann lor lari, pe al dimann lademision di komiser de polis, pe al dir ki napa gagn drwa ena kosion koumsa dan sa pei la, ninport enn voler, landime gagn kosion. Enn kriminel, de zour pe gagn kosion. Bann ki pe touy dimoun lor sime pe gagn kosion. Dimoun pe interpel lazistis. Demin, a 10 er devan Plaza pou marse ziska kot Plas Marzero a Rose Hill. Ou rann ou kont ti bizin ariv sa avek enn gouvernman 60-0? Alor, lekip Linion Moris, nou lor terin, apartir zordi, nou donn lokazion pou travay sa gouvernman la. Enn an apre, nanye napa'nn bouze dan sa pei la. Okontrer, nou gagn enn gouvernman instab. Enn gouvernman ki pa stab. Sa bann fim ki nou trouve la, sa bann epizod ki nou trouve la, mo apel sa bann epizod arakiri. Ou rann ou kont enn DPM, li pe azir kouma enn lider lopozision a linteryer di gouvernman. Enn manm di gouvernman, 60-0, inn kite, inn al dan lopozision. 60-0 la inn vinn 59-1. Alor, sa ki nou ti dir sa gouvernman la fer, nou pe dimann lapopilasion, apartir zordi, ou ena enn portvwa ki apel Linion Moris, alatet nou ena bann dimoun ki kapav pran pouvwar, kapav diriz sa pei la demin. Nou ti ena, nou ti prezante a lapopilasion, lapopilasion inn fer so swa, e zordi, kont lor nou, nou pou lor terin, nou pou organiz bann reynion, nou pou organiz bann miting, nou enn group extra-parlimanter ki pou fer ditor sa gouvernman la. Mersi madam, mersi misie. Mersi boukou, Raouf. Ek nou pa bizin bliye enn zafer. Resaman, inn gagn de trwa mwa, nou'nn gagn minis. Li'nn al dan enn kongre, li'nn al dan enn reynion, li dir koumsa, nou'nn perdi labatay kont ladrog. Aster, nou bizin nek gete kouma pou sov lavi. Li tre grav, tre grav. Mintnan, san pli tarde, mo pou apel mo kamarad Satish Kumar Boabel, ki ena enn Masters an Aeronautical Engineering, enn ansien manm fondater di parti Justice et Vérité, osi enn ex-manager d'Air Mauritius. Mersi, Hans. Bonzour, Morisien, Morisienn, bonzour, e bonzour bann manm de lapres. E enn an apre ki lepep finn met sa rezim ki apel MSM, enn rezim diktater, met li deor. Lil Moris, nou finn akeyir enn nouvo gouvernman sou le nom de l'Alliance du Changement. Nou, Linion Moris, nou finn respekte le verdik de lapopilasion. Me kan nou get dan le program pre-elektoral de sa gouvernman la, nou trouve ki sa sanzman la, dan zot program, zot ti promet boukou de soz. Alor, kan nou get dan sa program la, nou trouve ki se enn program baze sir lamansonzri. Zot finn anbet lepep de Lil Moris. Zot inn koz manti. Zot ti dir kan zot pe vini, zot pou kas enn gran pake. Ena boukou de sanzman toutswit. Me ki nou'nn trouve? Paul, li ti dir dan so kanpagn elektoral, li ek Navin, zot pli for ki zame. Me ti ena enn zafer ki ti manke dan le program elektoral ki zot ti prezante. Le cassure du gouvernement. Dan zot program, pa ti ena nanye ki ti mansionn le cassure du gouvernement. Or, Paul ti touletan dir lor lestrad ki zot pli for ki zame. Zot lafors ti baze lor tou bann promes mansonzer ki zot ti fer. E zordi nou trouve ki zot ti telman for ki zot ti pou gagn laont devan enn prezidan franse. Ti bizin kolmate, pa plis ki de zour de sela, inn bizin kolmate pou kapav tini, pou kapav fer enn bon fas devan lepep e devan lemond. Alor, ki nou trouve azordi? Enn gouvernman ki'nn deza fini fele. Kolmate, nou tou kone kan kolmate, li pa tini lontan sa. Oparavan, ti ena enn program ti apel Dira Dira Pa. Azordi, petet nou pou tann enn lot program ki apel Kasra Kasra Pa. Dan zot program elektoral, se gouvernman ti promet pou ogmant pansion vieyes, pansion invalid, pansion vev, a 21 500 roupi, toutswit. Kouma zot pran gouvernman, toutswit. Me olie ki zot mont pansion la, zot koup pansion la mem. Eski se sa ki ou, lepep de Lil Moris, ti vote? Eski sa kalite gouvernman la ki nou ti vote? Nou tou kone. Dan le jargon, nou ena tou kalite exper, exper finansie, exper dan tou bann domenn. Me eski nou kone ena enn kiksoz ki nou apel exper manter? Se enn lekip ki exper dan koz manti, sa gouvernman la. E zot gagn toupe azordi pou vinn dir ou ki pena larzan, dan lakes pena larzan. Me selman vwayaz pe fer par milion pe koute. Se larzan di pep. Se ou larzan sa, pep de Lil Moris. Se ou larzan ki sa gouvernman la pe depanse, hein, ou larzan ki ou finn kontribie, zot pe depanse dan vwayaz. Pansion pa pe kapav done, me par milion pe depanse. Mwa, mo krwar ki lepep de Lil Moris ena drwa pou kone kot sa larzan ki zot finn kontribie. Koman pe servi sa larzan la? Komie pe koute sak vwayaz de bann minis, de bann depite, bann nomine politik? Nou, nou pe demann se gouvernman pibliye tou bann depans ki zot finn fer, bann minis, tou zot bann vwayaz ki zot finn fer, nou pe demann sa gouvernman la pibliye. Komie per diem inn gagne? E sa bann travay ki zot al fer dan vwayaz la, eski sa bann travay ki zot al fer la, eski li pe raport lepei kelkesoz? Eski li pe raport lapopilasion kelkesoz? Bizin kone tousala. Bizin kone koman bann depans la, kifer pe fer sa. Nou pe demann gouvernman pibliye saler tou bann CEO, tou bann chairman, tou bann nomine politik. Bizin kone, se larzan di pep sa ki pe peye. Se gouvernman ti osi promet pou bes lepri de lesans e diesel. Me ki nou'nn trouve? Zot ti dir kouma zot pran gouvernman toutswit pou bes lepri par 20 roupi. Tou dimoun ti kontan. Me bann kamarad Morisien, eski ou pa'nn fatige ankor kontign trouv sa bann manter la pe paret toulezour lor televizion? Navin, Paul, Pravin, zot tou finn anbet sa pep la pandan tou se tan. E azordi, Navin ek Paul gagn toupe pou vinn dir ki zot finn fer enn gran extra zefor pou kapav bes lepri de diesel ek de lesans par 5 roupi. E pa pli tar ki kelke tan de sela, 2 roupi 75. Zot pa gagn onte pou zot vinn prezant zot devan lapopilasion. E zot gagn toupe pou vinn dir zot fer enn extra gran zefor. Bes di pri de medikaman, zot ti anonse avek fanfar, bel anons ti fer pou bes pri medikaman. Zot ti donn lespwar a nou bann gran dimoun, nou bann ene, 260 000, zot ti baz zot lor la. Fer fos promes pou gagn eleksion. Set promes, zot finn anbet lepep sinpleman pou gagn eleksion. E azordi, zot pe amize lor ledo lepep de Lil Moris. Zot, zot pe roul dan gro loto, dan limouzinn, avek ou kas, ou larzan. Vwayaz dan limouzinn, Navin e Paul, pli for ki zame. Kot zot promes ete? Zot napa pe veye lor zot promes? Transpor piblik, internet gratwit, bann lekol gratwit, tou pou done gratwit. Pa kone ki ti reste ankor pou done gratwit. Morisien, Morisienn, tou sa bann parti politik tradisionel la, ki li Parti Travayis, ki li MMM, ki li MSM, zot tou ena enn sel bi, fer fos promes, anbet ou, pou zot kapav gagn eleksion. Zot ena mem politik, tousala. Politik de reprezay, diktater, piyaz de fon, koripsion, politik de peti kopin, politik de bourzwa. Bann bourzwa sa. Kifer nou, Linion Moris, nou pa ti fer okenn promes? Nou pa ti bet nou. Se parski nou enn lekip profesionel, zenn, dinamik, e nou osi responsab. Nou pa la pou anbet lepep de Lil Moris. Nou pa bann aswafe di pouvwar. De lot kote, sa gouvernman la, Navin ek Paul, zot finn fer bann promes ki zame zot ti pou kapav realize dan zot lavi. Se bann aswafe di pouvwar. Ninport ki fason zot ti bizin gagn eleksion. Eski ou finn bliye ki Navin ti dir an 2005? Li ti bat so lestoma, li ti dir, "Mwa, Navin, mo pou sanz zot lavi dan 100 zour." Me nou tou kone ki li finn fayir lamantableman. Li ti ena 10 an, 2005 a 2014. E li finn gagn toupe an 2024 pou revinn prezant li devan lepep, pou dir vot li kom Premie Minis. Li pou resanz zot lavi, li pou bes tou pri. Azordi, olie zot pe travay, sa de parti la, le Parti Travayis ek le parti MMM, Lalians di Sanzman, olie zot pe travay pou redres lepei, zot plis interese kone kisannla ki pou nome, ki manm de zot fami pou nome. Pou kisannla zot bizin met lapo banann anba lipie pou ki li tonbe, li ale. Vwala lapolitik di gouvernman. Enn lager san fin. Avan, lager la ti ant bann minis ek junior ministers, bann nomine politik. Azordi, li ouver. Paul ek Navin, eski zot pa ankor ariv ler pou zot ramas, pou zot rann pouvwar o pep? Navin ek Paul bizin kone ki plis ki 80% de lapopilasion finn degout zot. Napa dakor avek lapolitik ki zot pe amene. Me Navin ek Paul, eski zot pa onte ankor pou vinn prezant zot lor televizion devan lepep de Lil Moris? Zot pa gagn onte? Kan get lor media, lapopilasion nek pe zoure gro gro betiz. Eski zot pa ankor konpran ki inn ariv ler pou zot rann sa pouvwar la o pep? Paul ek Navin, si ena enn tipe dignite, kan nou rapel dan le dernie interview de Kishore Bigoo, li ti dir enn mo kan li ti demisione kom le chairman de Air Mauritius. Li ti dir ena enn zafer ki apel dignite. Me si Paul e Navin, zot ena enn tipe dignite ki'nn reste, fer kouma Kishore Bigoo, demisione, ale. Nou pe demann ou ed, Morisien, Morisienn, pou nou kapav ed ou. Alor nou, nou ti pou demann zot, align zot devan sa parti ki apel Linion Moris la. Donn nou enn koudme pou nou kapav met sa bann lezot parti tradisionel la dan lapoubel de listwar. Sur ce, mo dir zot mersi. Mersi boukou, Satish. Me avek tou sa manti la, mo krwar Pinokio pe bien kontan laba la. Aster, mo pou apel enn kamarad ki ti aletranze, apre li'nn vinn Moris, ki enn dokter an farmasi, ki pandan 20 an li'nn kree ek li'nn zer so farmasi a La Réunion, ek li osi vis-prezidan de SAKIM e manm fondatris de Linion Pep Morisien e de Linion Moris, e se Nina Ramdani. Bonjour. Bonjour tous les journalistes. Bonjour bann oditer. Bonjour bann internot. E bonjour la diaspora. Nou pa bizin bliye zot. Nou pa kapav bliye zot parski zot form parti de la population de l'île Maurice. Ena enn soufrans de tou le zour dan Moris. Zot kone ki sa soufrans la, se le kou de lavi. Kifer lavi ser dan Moris? Kisannla ki soufer dan Moris? Se bann dimoun ki dan lextrem povrete, bann dimoun ki pov, mwayennman pov, e laklas mwayenn. Se pa bann dimoun ris ki pe soufer de kou de lavi. Mo pou poz zot enn ti kestion. Kifer sa gouvernman la e bann lezot gouvernman finn gard nou pep an otaz? Kifer zot fer expre? Mo pou donn zot lexanp sa depite dan lwes de Moris, ki'nn depite pandan 40 an. Mo pou demann so bann mandan, reponn mwa. Eski zot dan bien? Eski zot dan pins? Eski kan enn depite la pandan 40 an, li'nn fer kiksoz reel pou zot, pou sorti zot dan lamizer? An 2014, gouvernman MSM ti vini, ti dir ena 67 post de povrete, pardon. E an 2025, nou minis aktiel dir nou ena 100 000 dimoun ki dan extrem povrete. Mo pou dir zot, zournalis e mem bann oditer, bann internot, al get dan Kerala, ki enn leta dan Lenn, dan lwes de Lenn. Au jour d'aujourd'hui, zot fier, zot pe dir, pe sorti dan lextrem povrete, la an novam 2025. Me kifer dan nou pei nou pa kapav fer sa? Kifer nou pena sa volonte la, kouma sa bann landrwa la, zot ena sa volonte la? Non. Isi, nou pena okenn volonte politik pou fer sa. Pourtan, li tous tout lapopilasion. Nou tou dir roti, kapra e makan, savedir enn twa lor latet. Me selman zot bizin kone ki dan enn bidze enn fami, se pa zis sa trwa eleman la. Ena lelektrisite, delo, lasante, letranspor, ledikasion. Tousala koute pou zot. Enn zardinie dir mwa lot zour la, les larmes aux yeux, ki li dir mwa? Madam, mo pa kapav pey tou le fin de mwa tou mo bann faktir. Enn mwa mo bizin swazir delo, enn mwa mo swazir lelektrisite, enn mwa mo swazir mo lwaye. Se dramatik. E sa stres ki mete lor tou dimoun la. Nou tou kone ki fiksasion enn pri de manze, daliman, li aligne avek linflasion. E osi le pri di dolar, le pri di fret, et cetera. Parski boukou zafer inporte dan Moris. Me ki nou bizin fer? Nou bizin inport mwins. Get La Réunion, lil ser. Zot prodwir 63 poursan zot legim e 38 poursan zot laviann. Kifer nou pa kapav fer sa isi? Pourtan, nou ena terin plat, nou ena later fertil, laba zot ena boukou montagn. E an Guyana, zot fini atenn lotosifizans alimanter. Isi ki nou fer? Nou plant beton. Nou plant bann flyover, nou plant bann lakaz, nou plant bann IRS, bann lakaz pou bann geto, pou bann ris. Si nou ti kapav manz beton, nou pa ti pou mor de fin. Se inkrwayab. Pourtan, li lozik sa. E mo ti a kontan fer enn klindey a Eric Mangat, ki li, li ti krwar dan lotosifizans alimanter. Si ti ena plis dimoun kouma li, plis dimoun kouma li dan gouvernman, petet nou ti pou fini ariv sa. Eben, lerla, si nou ti kapav ariv sa, nou ti pou kapav manz sink legim e sink frwi. Nou ti pou an bonn sante. Me sa pa pou arive disi lavey. Enn lot zafer ki dan lemem ton de lasante, ti ena enn minis, mo pa kone si zot rapel, anfin, li minis mintnan, me avan, kan li ti pe fer kanpagn, li ti pe dir, "Dood monte ho galba." Eben, ki'nn arive? Enn an apre, be, doud e tou bann prodwi lete ankor inn remonte. E mo pa dakor ki bann prodwi de premie nesesite kom dile, ki inportan pou nou bann zanfan, pou nou ti baba e pou bann adilt, bann personn aze, ki li monte. Parski nou pou ena enn pep de mal nouri, nou pou ena enn pep ki pa pou kapav tini dibout. Anou koz lor bann sibsid. Kifer inn met bann sibsid dapre zot? Se pou bann dimoun ki pena mwayin, bann dimoun ki pena kas. Se pa bann ris ki bizin ena sibsid. E pourtan, se tre bien fe. Anfin, lide de sibsid, se tre bon. Me, eski ena enn ka ki toultan nou dir, enn patisie dan enn lotel ou dan enn patisri, li pran lafarinn sibvansione, li fer bann bel bel gato, li vann sa a 300, 400, 500 poursan de profi? Eski se li ki ti bizin tous sa kas la? Eski se pa nou bann dimoun ki pov? Nou, Linion Moris, nou panse ki se sere interesan gagn bann bon dasa pou bann dimoun ki dan lebezwin. Ti ena sa, mo papa ti dir mwa, pandan la Deziem Ger Mondial. Me kifer nou pa remet sa? Enn dimoun lot zour la dir mwa koumsa, me nou pou gagn onte pou ale pou al aste avek sa. Ah ben non, se dimoun ris la ki bizin onte ki mintnan li pe manz dan lasiet sa pov la. Sa sistem la bizin sanze, mo panse ki Linion Moris, nou bizin vinn met sa an plas. Dan manifes elektoral, Satish inn dir li, ti ena pri medikaman bizin bese. Me mo pou explik zot, zot ti efektivman dir, baisse des prix de médicaments en encourageant l'importation parallèle. Bon d'achat offert pour les médicaments non disponibles dans les hôpitaux et les centres de santé publics. La osi enn fos promes, kouma Satish inn dir. De tout fason, nou pe kimil zot, hein. Nou ena bann perl lor perl, nou pa pou arete. E si nou kontigne ziska dime gramatin, nou kapav koz tou sa bann fos promes la. Se bann zafer ki ti bizin fer toutswit dan la premier ane. E mwa, li bien tantan, se vre, fer inportasion paralel. Me selman, eski nou ena bann gard-fou? Eski nou ena enn kontrol de kalite de medikaman? Lasemenn dernier, mo'nn lir ki dan Lenn, ena enn lizinn inn fabrik bann medikaman, bann siro pou bann zanfan, ena boukou inn mor. Eski se sa ki nou anvi dan Moris? Eski se sa le nivo ki nou anvi arive? Tan ki pena enn laboratwar de kontrol kalite, nou pa kapav met sa an rout. Nou bizin bes pri medikaman otreman. La rupture de medikaman ki Satish inn koze dan bann lafarmasi lopital. Sa osi kifer? Avan pa ti ena sa. Mo krwar apartir Covid ki sa inn komanse. Setadir ki nou pe poz nou lakestion, eski zot mal komande? Eski avan zot ti pe fer bien, zot mal komande, oubien zot mal zere, oubien ena gaspiyaz, oubien ena telman prodwi ki gate, perime, pa bien zere, pa bien stoke? Eski se pou sa ki pena medikaman dan bann lafarmasi? La osi, mo pou dir zot, pena volonte politik. Volonte politik napa. E pou fer enn bilan de tou seki pe arive, mwa, mo gagn bien traka ki nou welfare state pe al dan dilo. Non selman pwennvi lasante, me pwennvi ledikasion. Ena bann striktir prive ki pe konstrir adrwat agos. Kan ou pena konfians dan ou lafarmasi, ou pena, pardon, dan ou sistem lasante, ou pena konfians dan sistem ledikasion, be ou pou rente, ou pou ser ou sintir pou avoy ou bann zanfan dan lekol prive, ou pou sey al dan lopital, sey pran enn lasirans pou kapav pey ou lasante. Eski se sa le welfare state? Eski se sa ki nou bizin fier? Ben non, mwa mo pa dakor. E kouma zot nou dir, nou tap, bann la, pardon, zot, gouvernman aktiel pe tap lestoma. Wi, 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 mo dakor. Zot inn reisi amenn lademokrasi. Lademografi, pardon, lademokrasi. Me lademokrasi, eski se sa ki ranpli vant nou bann zanfan? Zot bien kone ki freedom of information, li deza dan nou konstitision, artik 12. Me sa, se normal ki zot inn fer li vini. Me pou termine, mo konvinki ki sa gouvernman la, li'nn koumans so manda lor move lipie. Li pena volonte ti bizin deza koumanse depi ledebi, pena volonte, volonte inn al ba, tou bann promes monte Rogalba, kouma nou dir. E sur ce, mo pou repas laparol a Hansraj. Me avan sa, mo ti a kontan prezant nou kamarad Hansraj. Hansraj, se enn zenn om, enn zenn politisien. Li apel Hansraj Sharma Narain. Li enn zenn matematisien, li enn statistisien. Li pe konplet so letid aktier. Li ti enn spesialis, li enn ansien spesialis an relasion kliantel a Mackenzie Investments o Kanada. E li enn manm fondater de Linion Pep Morisien. Hansraj, c'est à toi, s'il te plaît. Mersi boukou, Nina. Ek nou repran sa dernie fraz seki ou ti dir, se dood monte Rogalba, aster zot pou dir dood fir se monte Rogalba. Se nouvo slogan ki pou ena aster. Aster nou pou pran enn topik ki tre inportan, tou bann topik inportan, me lafason ki bann nominasion inn fer dan nou pei, li enn zafer intrigan. Kifer? Nou bizin konpran kifer nou ti pe koz ki bizin enn National Appointment Committee. Dan lepok Pravind Kumar Jugnauth, le MSM, nou ti dir koumsa, nou pe trouv bann kopin, kopinn, tchatcha, tchatchi, dada, dadi, nana, nani, tou ti pe rant dan pouvwar. Ek ti pe et peye par larzan de Leta. Dan dernie eleksion, nou trouv ki le gouvernman vini dir, wi, pou ena enn National Appointment Committee. Eski li difisil pou met enn National Appointment Committee? Eski sa kapav pran enn an pou ki zot deside kouma pou met enn National Appointment Committee? Zordi, si nou ti ena enn National Appointment Committee, Kishore Bhikhu pa ti pou bizin resign. Rama Sithanen pa ti pou bizin resign. Gérard Sanspeur e kom dot, e ki ena MTPA, si mo pa tronpe, dan Mauritius Tourism Authority as well, ki inn gagn bann resignation. Me kifer sa bann dimoun la pe bizin resign? Se parski zot ena enn lotorite odela de zot, zot pe et maniganse ek finalman, kan zafer pa pe mars dapre zot, bizin kite ale. Me se sa ki nou'nn ale, nou'nn vote an 2024. Nou'nn demann pou met enn National Appointment Committee kot ti ena enn minis ki'nn asize dan Radio Plus, enn de bann konfrer isi. Li dir koumsa, "I will not form part of the government who will not put a National Appointment Committee." Zordi, sa mem dimoun la pe asize dan front bench ek pe expect ki si lalians kase, li pou asiz kom nimero 2 dan le gouvernman. Me si pena enn National Appointment Committee, kouma nou pe kapav dir nou bann zenn ki to pe bizin, to pou ena meritokrasi dan pei? Komie bann aster la, la, hein, nou, kot nou pe asize, nou pe koze, komie dimoun inn rantre, inn bizin rant par backing? Se kopinaz 2.0, e se samem ki nou'nn lager an 2024, se diran le manda MSM, se samem ki nou'nn ale, nou'nn lager. Me zordi nou pe trouv zafer la copy-pasted. Pena nanye ki'nn sanze. Se zis figir ki'nn sanze, se zis mask ki'nn sanze, figir ankor parey. Ek se figir sistem ki bann parti tradisionel toultan pou garde. Aster, mo pou rant lor enn lot zafer, se koripsion. Komie kout inn tape lor koripsion? Ti pe dir koumsa, nou pou, seki fote pou tase. BLD ti vinn BLE. Kan fini BLD, nou pou al BLE, li bizin andan. Me se pa samem ki lapopilasion inn ale, inn al vote? Kot accountability zordi dan enn pei kouma Moris, kot direkter lodit, kan li rann so rapor, li dir nou koumsa 5 a 10 miliar roupi toule lane pe perdi. Pa pe kone kot pe ale. Ek pandan 10 an, li fer 50 a 100 miliar de roupi. Si sa kas la zordi ti dan lakes, ti pou bizin koup pansion osi vit. Pe vini, pe vinn dir nou koumsa lakes vid, me al rod sa bann larzan la, Se larezon ki fer lapopilasion inn ale, inn al vot enn 60-0, enn manda kot pran tou seki inn fane, met li andan. Ase avek sa bann politik ki pou vini, ki pou soutire la. Pou atann ankor 10 an la? Eski nou pou atann ankor 10 an pou kone ki, be, ki'nn arive dan kes Kistnen? Eski pou atann ankor 10 an pou kone dan Betamax ki'nn arive? Dan MIC, pandan Covid, tou sa kas la kot inn ale? Sa kas la pankor rant dan nou lakes. E nou pe ankor pe atann. Ek nou tann dir ki ti ena enn ansien komiser ki ti vinn lor radio, li dir koumsa, li ankour, li ankour. Me konbien ankour pou ale, papa? Konbien ankour? Inn donn zot 60-0, zot ena tou pouvwar dan lame, tire, mete seki inn fane, al andan. Si bizin kree enn lopital spesial dan prizon, kouma nou pe trouve zordi, tou dimoun pe pas par lopital, lerla pou al dan prizon, sa isi nou pou kree. Sa isi lapopilasion dakor finanse, me omwin fer enn fason, tou dimoun ki pe fane, ale pran, mete andan. Me nou pa pe trouv sa. Nou pa trouv sa zordi. Nou ena enn kamarad di parti, ki azordi li pa avek nou, me li pe ekout nou, biensir, se sir. Li'nn fer enn propozision. Propozision lor kwa? Propozision pou montre ki lateknolozi, se enn de bann fason kot nou kapav konbat koripsion ek nou kapav konbat larzan ladrog. Sa kamarad di parti la, inn avoy tou lotorite konserne. Tou lotorite konserne, inn fini avoy zot sa mekanism ki bizin met sir plas la, pou ki nou kapav konbat ladrog, nou kapav konbat koripsion. Me ziska ler, volonte politik, nou pa pe trouve. Nanye, okenn repons pa pe rande. Me kan repons pa rande, kouma nou apel sa? Dan rapor Vidya Mangoo-Jagannath, ziz Vidya Mangoo-Jagannath, kan ti rann so rapor, ti dir koumsa ki lapolis pa'nn fer so travay kouma bizin. Mazistra Vidya Mangoo-Jagannath ti dir sa. Korek? Sa bann polisie la, ki aksion inn pran kont zot la? Eski bann la ankor dan pos? Eski bann la pe ankor pe anket lor enn lot kes kot sa osi zot pou mal ankete? Tou sa bann zafer la, nou kamarad inn avoy sa lotorite konserne e pe dir koumsa, nou ena solision. Nou ena solision pou konbat kont tou bann problem koripsion ek ladrog. Nou pa pe dir ki nou pe eliminn 100%. Pou ena ankor, me selman se enn mekanism ki met sir plas o komansman. Me si bann la pa vinn delavan, pa vini, pa vinn acknowledge, ou par zot mem zot pa kre enn sistem, e kouma nou apel sa? Langaz sinp, nou apel sa konplis. Si ou pa pe vini, ou pa pe vinn lager ki sa lepep la inn soufer bann larzan ki'nn kokin, be ou osi ou konplis. Si FCC pe fer lanket, ou pa pe fer lanket kouma bizin, be FCC konplis. Si lapolis pa fer lanket kouma bizin, be lapolis konplis. Si gouvernman pa azir kouma bizin, be gouvernman la osi, li konplis. Azordi, nou pe vinn devan zot, zis pou dir koumsa, nou pa anvi ki an 2029, par linkonpetans ki sa gouvernman la pou fer, ou pe deza pe fer, nou trouv le MSM de Pravind Kumar Jugnauth, ki nou'nn lite pandan 10 an pou met deor, nou trouv li dan pouvwar apre 10 an. Se sa ki fer nou pe vini avek enn lekip, nou pe prezant enn lekip, kot nou pe fer an sort kot pou ena enn parite 50% madam e 50% bann misie. 75% de sa pou vinn de bann zenn, bann zenn ki ena lonetete, sinserite ek lamoralite politik. Lamoralite zordi dan politik, li tre inportan. Nou pe rod bann zenn koumsa, e se sa ki nou pou ale, nou pou al prezante dan le prosenn eleksion pou ki nou sanz sa sistem la. Si ou anvi sanz sistem, sanz ou mantalite avan, sistem la pou sanze. Mersi boukou. E si ena, mo pas laparol a mo kamarad Nina, ki, kouma zot remarke, bandrol nwar, li pou donn enn ti extre lor sa, ek la nou pou pran bann kestion. Alor, kouma zot remarke, nou met enn ti bando nwar, parski azordi, dan Lafrik di Sid, ena enn ONG ki apel Women for Change, ki pe milite kont laviolans anver bann fam e feminisid. Zot pe fer sa, se enn ONG an Afrik di Sid ki pe fer sa lavey G20. Zot, evidaman, pou abiy zot an nwar. E seki nou panse, nou, Linion Moris, nou anvi ki, je pense que c'est bon. Nou panse ki li inakseptab ki ena enn ogmantasion feminisid a Moris. Li mem zafer de par lemond, e azordi, le 21 novam, an Afrik di Sid, sa ONG Women for Change pe milite pou ki lafeminisid vinn enn dezas nasional. E nou, nou solider avek sa ONG la, e nou anvi ki sa lide la repann dan lemond antie, parski li pa posib ki dan lemond, dan Moris, ena otan madam ki soufer de violans e de feminisid. Voilà, c'était pour marquer le coup ki azordi nou an dey pou tou sa bann madam ki mor o bra, o min de zot bann bouro. Voilà, mersi. Mo pou pas laparol a Hansraj, anfin, mo pas laparol plito a zot, si zot ena bann kestion pou poz nou, pou eklersir tou seki nou dir. Nou pa gagn lokazion koz lor tou, evidaman, me mo panse ki zot, zot pou konplet li, n'est-ce pas ? Merci beaucoup. Est-ce que tu expliques un peu le retour de l'Union Maurice ? C'est juste un an de la formation du gouvernement, c'est la prestation de serment des ministres. Explique ça. Wi, normalman, nou, se apre boukou de diskision. Nou pa ti ena lintansion ki pou vinn osi vit. Avek bann diskision ki nou gagn avek tou lekip, be nou pe trouve ki seki ti promet, seki ti dir pou fer, zot pa'nn fer. Me zordi, popilasion pena enn lavwa. Ki lavwa nou pe expect? Nou pe expect lavwa de lopozision, ki limem inn gagn 60-0, inn al deor. Bann kestion ki bizin reponn, eski, bann kestion ki bizin poze, eski bann la pou poze? Kan nou pe kalkil tou sa la, nou pe donn fe ver o gouvernman ki gagn 60-0 e nou pa anvi rant dan enn deziem diktatir, ki sa osi enn posibilite avek 60-0. Be, lerla nou vinn de lavan, nou dir non, lekip pou bizin rekoumanse, me avek enn nouvo filozofi, avek enn nouvo manier de fer, parski nou pou al dan lezeleksion zeneral an 2029. Donk, Linion Moris, si ena sa ideolozi, kolegialite, setadir pena enn lider, me eski zot pe gard li, oubien se ou le nouvo lider, se ou la nouvel tet ki pou met an avan pou 2029? Non, parey kouma nou toultan nou dir, nou krwar an ekip. Azordi, se enn lekip ki vinn de lavan. Leadership pou nou koz sa aster la, li inpe tro boner. Latant de lapopilasion, nou pa kone ki li pou ete an 2029. Me nou pe vinn avek enn lekip. Lot kou kan ou pou vini, ou pou trouv enn lot lekip. Peti a peti, lekip la osi, li pou ogmante e leadership, li pa enn kestion ki nou pe poze an se moman. Se kolegial. Se touzour kolegial. Donk, Linion Moris, se enn parti fe de boukou peti parti. Ki bann parti ki fer parti mintnan de Linion Moris, parski avan lezeleksion, li elarzi, e apre landime eleksion, li retresi. Eski GREA li touzour la, Mouvman Patriotik touzour la, oubien se enn lot zafer ki zot pe prezante? Bien sir. Kestion la, se, ou kone kan nou ti al dan eleksion zeneral, nou ti ena boukou parti ki ti ader a nou. Korek? Me apre lezeleksion, nou trouv sak parti, ena parti, inn prefer al dan zot semin. Nou ena le Rassemblement Mauricien ki inn pran so semin apar, nou ena le Reform Party ki ti fini kite, nou ena An Avan Moris ki osi inn fer so semin, nou ena Les Verts Fraternels ki li osi inn al apar. Me lekip deza ti konstitie, platform Linion Moris, Nou touzour ena lekip, mwa mo prezant de 100% Sitwayen, nou ena GREA ki deza la, nou ena UMP ki la, Mouvman Popiler, e nou ena nou kamarad Satish Barbol. Be, finalman, nou panse ki le platform li touzour la, e nou pou gard sa platform la ek Linion Moris pou al de lavan avek sa. Eski zot pou promot bann dokiman zot inn deza mete oubien zot pe revwar sa bann dokiman ki ti pibliye pandan se zane la? Kouma ou kone ki LPM, li form parti de Linion Moris. Ok? Sa dokiman ki ti prodwir la, se enn dokiman ki, depi 2017, nou'nn deza fini prepar li. Peti a peti, nou fer bann sanzman desi, me an gro, le dokiman, li parey. Parski bann sanzman ki nou pe demande, tou nou pe gard li kouma li ete. Enn bann slogan de lakanpagn de lane dernie, se te "Ni Nani, Ni Pravin", eski an 2025, enn ane apre lezeleksion, de vot defet, hein, eski le slogan li touzour la? Mo panse le Oubien se Nou Lafors ki devan mem? Mo panse le slogan apre lezeleksion 2024, li vinn pli kler mintnan. Li vinn pli kler, ni Navin ni Pravin. Mo pa trouv larezon ki fer nou pou bizin al dan enn sitiasion kot nou pe retir nou mo ou kwa ke se swa. Non, li touzour ni Navin ni Pravin. Mo zis pou razoute ki efektivman, ena kanmem boukou de bann dimoun ki ti avek nou, kom Ralliement pour la Patrie, voilà, ti ena Sheila Bunwaree, tou sa bann dimoun la, zot ankor avek nou, zot pe restriktir zot. La, ena kanmem mouvman Justice et Vérité ki prezan azordi. Me kom Hansraj inn dir, nou ena boukou dimoun ki, kone, lezeleksion se dan 4 an. Ena bann dimoun ki pe refer zot enn lasante, kouma nou pou dir, e ki zot fini dir nou zot lamem, nou kapav kont lor zot. E la, nou kapav fer enn apel osi pou tou bann lezot dimoun ki anvi vini. Nou, nou la, nou deside pou brig lezeleksion an 2029 e nou pe refer de sort ki nou pou prezan sur le terrain, kouma Raouf inn dir nou, inn dir, nou pou organiz lor terin, nou pou al ver lepep, pa selman dan bann lavil, me osi dan bann lakanpagn. Nou pou esey et prezan si ena bann eleksion, ke se swa vilazwaz ou ot. Evidaman, nou pa, kouma nou pou dir, nou pena tou sa antouziasm ki nou ti ena pandan eleksion. Se evidan ki mintnan, pandan enn an, sakenn inn al enn tigit de so kote, me nou konfian ki mintnan ki nou pe telefonn adrwat, agos, nou pe dimann bann dimoun, zot pe dir nou zot la. Me zot, mo sir, mo konvinki ki zot pou la pou nou. Anfin, pou nou. Non, pou lepep morisien, an fin de kont. Ekout mwa, lekip ankor lamem, Rama Valien lamem, Dave Sunnasy lamem, Legros ankor la, Nina lamem, sa lekip la, nou devan ou. Nou konn travay, nou ena lexperyans travay, nou ti prezant enn lekip dan eleksion zeneral ki nou ti kapav al diriz sa pei la. Lekip la, li ankor lamem. Me apre enn eleksion, li normal, tou dimoun reorganiz zot biznes, ena dimoun deor. Me la, nou koumans enn premie prezantasion. Dan bann zour ki pe vini, nou fors de frap pou vinn pli serye. E nou pou fer sa gouvernman la tranble. Parski sa kalite gouvernman la, apre enn viktwar osi, kouma dir, eklatan koumsa, zot pe kouyonn lapopilasion, me Linion Moris oblize sorti apre enn an. Nou donn enn an gouvernman pou travay. Kan lapopilasion inn desi, kan lapopilasion pe koz ar nou, mo solisite antie Moris, mwa, dimoun pe dir nou, inn fatige ek sa gouvernman la. Sa gouvernman la, dimoun, azordi, dimoun pa pe pardonn li akoz sa zafer pansion la. Se mari grav sa. Se pou sa, Linion Moris, nou ena dokiman nou prepare, nou ena nou program ki ankor la, nou pou aplik sa prosenn eleksion zeneral, me la, nou ena enn bel kanpagn pou nou fer, pou nou met sa gouvernman la deor pli vit posib. Oui, bien sûr. E ni Navin ni Pravin, mo krwar lepep pe realize zordi ki seki nou, nou ti pe dir, le slogan ki nou ti pe servi, e ki zordi, mo krwar lepep de Lil Moris pou donn nou rezon. Ziska zordi ankor, nou redir li, ni Navin ni Pravin. Parski se bann dimoun ki fini depase dan letan. se pa bann dimoun ki pe mars avek laktialite. De lot kote, nou ena enn lekip zenn, dinamik, e tou bann profesionel. Tou bann ki dan sa lekip la, se bann dimoun ki ena lexperyans e le know-how, tre, tre inportan pou kapav diriz enn pei. Lapolitik mansonzer napa pou kapav diriz enn pei. Zis pou termine, noumem, lopozision, an fin de kont, parski ena enn gran bezwin, bann la gagn 60-0, be tanmie pou zot, me selman lopozision bizin pozisionn li. E nou ena enn sistem westminsterien, nou, nou pou fer enn shadow cabinet, kom nou ti organiz li dayer la dernier fwa. Donk, nou pou ena nou 2, 3 an pou nou kapav fer li, e nou pou fer li. Li pena okenn rezon ki nou pa reisi, e nou panse nou pou o pouvwar laprosenn fwa. Zisteman, koz lakomision d'experts pou lareform de pansion, prezan zot bann lide omwin, zot avoye enn randevou, zot pou rankontre. Donk, mo pare, mo pare. Non, non, la, li pe ferme la, li pe ferme dan le zour ki pe vini la. Dakor. Eski zot pou partisipe oubien pa, zot bann lide omwin pou kapav mete? Normalman, seki arive dan pansion, kouma nou kone, seki enn sel kout inn fer li, inn fer li vinn 65 an. Korek? Britalman. Britalman. Me si nou get bien, sa reform la, kan inn vinn de lavan, kan nou trouv reform pansion ki pe vinn de lavan, sete ler bidze. Nou swiv tou zafer dan tou bann pei deor. Ou kone ki Langleter, avan li fer enn reform de pansion, fer li vinn 67 an, inn pran li 10 an. Ou pe dir mwa nou pe al osi vit la. Pe al ferme demin la. Enn reform pansion ki dan Langleter inn pran 10 an, dan Moris, nou pran li lor 3 mwa, nou ferm li. An Frans, linn bizin sispann parski pou ena enn nouvo gouvernman ki pou vinn de lavan. Lerla se li ki pou pran rapor ale. Dan 3 mwa, nou pe al fer reform pansion. E, nou pe badine lor pansion. Wi, nou pou partisipe, bien sir. Nou dir ki avan ki zot fer, avan ki zot vini, zot ti pe fer vinn 65 an, tou dimoun ki, tan ki pena okenn reform, tan ki komite d'experts pa donn so lavi, fer li, tou dimoun ki perdi zot larzan septam, oktob, novam, zot bizin gagn zot larzan. E sa komite la, li bizin extend ankor. Nou pa kapav ferm li toutswit. Parski ena ankor boukou bann anje, ena boukou fason kot nou pou bizin revwar sa, li pa kapav ferme osi vit ke sa. Ek nou pou avoye nou bann lide seki nou ena. Ek nou ena boukou lide lor pansion. Mersi. Mersi boukou.